Ano sisa sajaknai, tini yo baithang ang ma phaijaha, bar bar ma phaijaha no nukjanai, ang mamwi kwpalo buge jamo ba ma phaijaha, ang the theni kok sajani hinwi koijago swrang jatino. Hinkhe chwngle ksung ksung tongsa phaimo, chwngle ro no thwi pho ma thwijanai ha, thang pho ma thangnai ha. Chwngle pata, ta pata mai mi dosa se, maya pho se chwngle, rono ma thwinai, rono ksung ksung apa song pho, ayung kla song pho, achuni buchu buyong song pho ksung ksung thwimo ba, rono tongsa phaimo chini jaga, achu songni, bupha songni jaga ba, chwngle rono ma tongnai ha. Forest rokno, forest rok jesuk pho 100 bar pho michi si phaithung, 200 bar pho michi si phaithung, 200 bar pho case rithung. Chwngle hat inchi pho, chwngle forest rokno rimaya, chwngle kose maya, lukurok, chini Tiprasa rok, nahin lai jagra di, chwngno daiti daiti chwngno chini ba ye kha nang ye, chwngno saphai jadi. Ang wngkhani muktwi bai kwlai sajao. Aswkno ang kok. O keha tini 10 tarik 9 maser 2023, tini bar khe Robibar, phuaini sal jorao no chwng keha press meet ma kheha. Press meet khemoni haba wngha chini keha ro Mointang, je Moi hathai Mointang Valley Nityanando Riyangpara je ksung ksung tongsawi chasawi phaimo, poromporai tongsa phaimono keha sponi huskami bai wngha, elekani huskami bai wngha, bibinno huskami bai wngha. Tripura state government ro forest tourist khewe chwngno rukhokni khewe uchet kheni hiye je notice ba dara case number khemoni pandao chwng keha bono baidhyamole sara Tripura ni Tiprasa rokno je tongnai rokno lukorokno chwng sawe khnarini chini de onyai borokni ni onyai aboni bagwi ang press meet ma ringha. Ta norokni notice rogo le tma tma hin swijak norok, borok? Notice o swiha jehetu iha প্রতীয়মান হইতেছে যে নির্দোষ তপশিল নির্মম, bo to ang aswk tang kolokma pore thangya, ro nao beain babe je dokholkari khe tongo, bo naoni jaga ya, bo naoni stang ya, nao roni uchet wngdi, uchet wng ani mani ba panda bode bode khe dara 1/5(1) dara khe number chwngno khwikhlai riya ha. Hinkhe abo ba panda o chwng bo kose lamaya. Chwng ta o press meet ma khe mole bo se, thaima kok khe. Ang sa khupor mayo, koyekjon aini takhu rokno, elekani basinda ni borokno, keha phoro Kangraisora o bini jati pho kwrwi, bini gusti pho kwrwi, mama hani bwsa, mpha ma hani bwsa sro se, keha bai keha no aswk hingsani da tang lai thung, keha bai keha no aswk khamre pho tang lai thung, tongchang se tonglainai nangnai, chakchang chalainai nangnai, jetu bode khe hamya ma samung tangmano mwthak thung. Ang direct yak se su samayo, apha ang tini borok mung khuya, himbale kintu bode khe morok le khub chaya, bole chwngle pata kagoj muji mai thung, muji maya thung. Sorkaro pata wng tham se, pata mai thung maya thung bole chwng ksung ksung pri pri tongsa phaimo se. Pata kwrwi kha wng thang pho se ro forest lanma pho ain kwrwi, tre beino ha ri hetma pho ain kwrwi. Chwngle bro thangnai. Bole chwng se tongsamo jaga, chasamo jaga se. Tabuk norokni o je Mointang, oro o forest je tang bwtang bwswk jotoi khlai tong ya khe ba borokni samung se chengkha, borok norok je kok samani oro borok berai kiri sramna hwnmani. Chengya kho, chwng cheng pho cheng riya, miya keha 9 tarik o borok oro o somilon chanai hiye keha message maio ang, message maimo na ang ranger no office o 1:30 ni chingyo 3:30 porjonto ang kok salai ha, aro line jaga le khemaya no, borok sao je fencing committee bai khe joto aro samung khenai sao, hwnkhe no je jaga je fencing committee tongo, o jaga khelai de ang thai pho rimaya, borok no miya aro somilon pho cha rimaya, khe aboni bisingo borok ro samung khe tongo, kma khe tongo, ro project tongo, project tongo, abo mitha, abo jang Nona Molsom JFMC de tong, tongya, abo to ang samaya, ang to JFMC committee bo kwrwi ba, borok thingyo bagan de tong, bokcha de tong, aini area o JFMC committee ni bagan pho kwrwi, muha pho kwrwi. Ang abo committee gose la pho ang gose maya, sorkari babe je ro tourism forest department jodi wng hai sing khe, ro jaga o ro je basindar khe tongnai je ro huk khe chanai tong song tong lukorok, chak song cha lukorok, ro porompora khe bosobat kha cha tongnai rok, borok bro jaga thangnai, borokno Agartala de pai rinai jaga, swkang safety khe ni wngthung, na Delhi de pai rinai jaga, safety khe ni wngthung, na Dharmanagar de borokno koidrum pai rimainai, aboni khe safety khe ni wngthung. Bo jinis no ang kose kose kha ya, dumbur twi theyakmo, kintu dumbur twi theyakmo, ani Tiprasa kungthai bara rok, tini habo haklai twi ba twi plai khe, Tripura rajyo bo kwrwi kha, Myanmar o soha, Assam o soha, Mizoram o soha, aro kelenkari jati ni siya Bangladesh o soha. Aboni bwkha dukho se pauya kho ang. Ro jaga forest ano abo sini siriya, hat ririya. Bo ang kose lamaya. Jesi 100 bar committee bo khathong, ang abono kose maya.